Pieronie, kaj to jedziesz? Pójdź sam. Pojadymy razem. Farkarta żeś się kupił? No ja myślę te. Zaraz, słuchajcie, dojedziemy do stacji Zabrze Maciejów i Zabrze Północne. Nie, pierw Północne, potem Maciejów. Stacji widmo, na których nikt nigdy nie wsiada i nie wysiada. Łopieronie, ale ciżba. No, nie wszyscy naraz, żebyście się nie pozabijali. Pociąg osobowy S18 ze stacji Bytom do stacji Gliwice jedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. What the fuck? Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Czaicie, że tu się stoi jeszcze 5 minut? Przyjemnej podróży. Jak ja mam pracować w takich warunkach? Widzicie, jak ja się dla was poświęcam? Kurwa. Nie no, leci na nogi. W toku podróży po Bytomiu, Śląsku Górnym i nie tylko, wiecie, że lubię oglądać sobie różne budowle, stare zwłaszcza, nowe. Bardzo się interesuję tym, jak się odnawia różne fajne stare budynki u nas, o tym, jakie powstają nowe, nie zawsze fajne budynki. Korzystając z okazji, że przebywam w mieście Breslau, które obfituje w bardzo ciekawe budowle. Chciałem wam coś pokazać ciekawego, ale no nie da się, moknę cały, rozchoruję się, dostanę zapalenie płuc, pójdzie na serce i umrę, ale pójdę i nagram przy takiej złej pogodzie, bo kocham moich widzów i szanuję ich. To jest literalnie najgorsza pogoda, jaką można sobie wyobrazić do nagrywania filmu. Jeszcze brakuje tylko burzy z pieronami. Matko Boska, co tu się stanęło? Tu to miejsce to jest dosłownie istna raj dla fanów dziwnych budowli. Tu z ziemi wyrasta parowóz. Dlaczego? Nie wiem. I jest to prawdziwy, zabytkowy parowóz, który wyrasta z ziemi i nazywa się to pociąg do nieba. Nie, nawet ma tory. Jest to prawdopodobnie największa rzeźba taka stojąca w Polsce. Archon Pociąg do Nieba, Train to Heaven. Grupa kreatywni. No, na pewno nie lada kreatywności wymaga wymyślenie czegoś takiego. Ale w zasadzie, dlaczego pociąg? Dlaczego wyjeżdża z ziemi? Dlaczego do nieba i dlaczego w tym miejscu? Kurde, no, chciałbym wam powiedzieć, ale nie mogę. Jakby tego było mało, obok pociągu jadącego do nieba mamy to. Muzeum Współczesne będzie, jest, było. Ale to mądre. W ogóle bardzo ciekawie zaprojektowany przy okazji we Wrocławiu jest system odprowadzania wody. Patrzcie, woda spływa do dziury w chodniku. Ale zapytacie, panie Mikołaju, dlaczego jest to, dlaczego tak to wygląda? Bo to, proszę państwa, był schron przeciwlotniczy wybudowany w 1942 roku, zaprojektowany od pana Richarda Konwiarza, niemieckiego architekta, w stylu takim
to się jakoś tam nazywało, że modernizm, ale też coś tam. Że takie jak świątynie stare, jakieś takie. No tak, no widzicie, no, że tak. W każdym razie to był... Był jeden z kilku takich w mieście. Tu się chowali ludzie przy obronie twierdzy Festung Breslau. Ile tam nas? 6000 ludzi tam chyba wchodziło do środka. Tam leżeli też ranni. I w przeciwieństwie do okolicy, w której się nie zachowało w zasadzie nic, to się zachowało bardzo dobrze. I postanowiono go zostawić i obecnie jest tam siedziba muzeum. I nawet w latach 50. tam tabor cygański rezydował. Dostało jakąś nagrodę architektoniczną, bo muzeum i sztukę wprowadzono do czegoś związanego z militaryzmem i coś tam, takie tam pierdolenie architektoniczne. Budynek wrocławskiej myjni ręcznej. Niewielu wie, że w tym budynku w 1939 roku Adolf Hitler mył swojego Volkswagena, a Ewa Braun na tylnym siedzeniu pociskała pierdoły, tak jak zawsze. Tak naprawdę to nie. Ale tuż obok, tam. Ja mówię, że ten budynek wcale nie jest taki zły, a Ola mówi, że jest. Jest. Budynek państwa Dolmedu w kształcie odwróconego ostrosłupa, czy coś tam unoszącego się nad ziemią. Wybudowany 74 rok. Pierw tu były jakieś laboratoria przesiewowe. Na otwarcie tego wspaniałego obiektu stawił się tutaj nawet sekretarz Zjednoczonej Partii Robotniczej, syn ziemi zagłębiowskiej, Edward Gierek. Od lat 90. tutaj były różne przychodnie i w sumie są do dziś. Nazywano ten budynek od kształtu i od nazwiska pierwszego sekretarza PZPR babką drożdżową, bo miał na nazwisko Drożdż. Ponoć kształtem ten budynek wygląda jak babka drożdżowa. Może ja się nie znam, albo widziałem mało babek drożdżowych, ale no skuli mnie to tak średnio. Ale serio, według mnie on nie jest aż taki zły. Jest zły. No jest zły. Jakby go tak pomalować na przykład, nie wiem, na czerwono albo na różowo, bardzo ładnie, trzeba przyznać, komponuje się tam z tym blokiem w tle. Mkną po szynach niebieskie tramwaje, aż się nie wypierdoli. Ale abstrahując, podoba wam się, nie podoba, musicie przyznać, że stoi przed nim bardzo ładne drzewo. W komplecie po drugiej stronie ulicy, oczywiście nie pasujący kompletnie do niczego, moderny blok. Obok niego wielka płyta. Z tyłu gdzieś jakieś nieśmiało zaglądające resztki starego Wrocławia, czerwonej cegły. I tu jest w ogóle wspaniały kadr. Willa, taka pewnie ze 120 lat, na tle wielkiego zielonego bloku, a za nią nowe przeszklone budynki. I to jest, moi drodzy, sól po prostu tej ziemi, pani Aleksandro. A, jeżeli są tu pasjonaci architektury i Wrocławia i znawcy, to powiedzcie mi, co to jest? Taki betonowy czopek. Nie no, ale to jest wspaniałe. Sztuka ma szokować, rodzić pytania. Każdy, kto tu przyjdzie, powie, dlaczego z ziemi wyjeżdża pociąg? Dlaczego? A tak się jeździ autem w dużym mieście, o. Tak. Czyli nie jeździ. Jesus Christ! Look how they massacred my boy! W tym domu w latach 1887-88 rok czasu żył Jan Kasprowicz. Ludzie, czy wy sobie zdajecie sprawę, co to znaczyło dla tego miasta? Nic. O, życie i jeżdżenie po mieście o tej godzinie wygląda bajecznie, zwłaszcza przy takiej pogodzie. Jak ten film nie zrobi tyle, żeby zarobić na paliwo tej oto kierowczyni, to już ja nie wiem co. No tu taki banał, no to tu no ładne kamienice, ładny kościół, nuda, no to nie o to mi chodzi. A co my tutaj mamy? Słynna rzeźba pod tytułem
dupny stołek albo srogi zic. A tak naprawdę to nie zgadniecie, jak się to nazywa. Rzeźba ta nosi nazwę, wiesz jaką? Jaką? Rzeźba ta nazywa się krzesło. I muszę się pokajać, pomyliłem się, to nie pociąg do nieba był wymyślony w latach 70., a odsłonięty później. To było zaprojektowane już w 70 roku. Projekt przygotowany w 70, a odsłonięta w 11 sierpnia 2011 roku. Oryginalny szkic Tadeusza Kantora, który tą rzeźbę nazywał rzeźbą niemożliwą. Odsłonięta została z okazji Sympozjum Plastycznego Wrocław 70. Kosztowała 200 000 złotych. No, powiem wam tak. Jakby mnie dali 200 000, ja bym chyba to spożytkował lepiej. Ale na pewno Wrocław może się pochwalić największym stołkiem Europy Środkowej co najmniej, a może i całej Europy. Także stawcie łapkę w górę dla srogiego zica. To jest krzesło, na którym nawet wasza baba z jej srogą życią by się pomieściła. Betonowy. Tu też mamy bardzo ciekawą rzeźbę artysty nieznanego. Sztuka nowoczesna, alternatywna pod nazwą Baniok. Tutaj też te takie wypełniacze między kamienicami, niektóre są konkretne, ale to w tej materii jeszcze wam pokażę coś dużo lepszego. Chcę pochwalić Aldika za bardzo ładny mural. Bardzo fajnie, że ktoś postanowił uczcić klasykę gamingu, jaką jest Tetris, i jako hołd ku tej grze postawić tutaj taki budynek. Bardzo fajne, bardzo odważne, bardzo świeże i bardzo dziwne. Nie no. Eleganckie. Też jest mocny kandydat w dziedzinie budownictwa mieszkalnego. Fiu, fiu, fiu. Taki jest trochę klimacik jakiejś takiej Mołdawii. Tu jeździłem na Google'u jeszcze parę lat temu, to w tym miejscu nie było nic. A teraz takie, proszę, o, wesołe osiedle. Biały, czerwony, pomarańczowy. Trzonolinowiec, czyli dom trzonowo-linowy. Proszę Państwa, budynek w konstrukcji trzonowo-cięgnowej? Jest takie słowo? 12 kondygnacji, 44 mieszkania. Projekt Andrzeja Skorupy i Jacka Burzyńskiego. Budowali to bydle aż 6 lat, 61-67. Ten budynek to jest raritas, proszę Państwa, w skali Europy. Jeden z niewielu tego typu budynków w Europie, którego podstawę konstrukcji jest żelbetowy trzon, przenoszący pionowe obciążenie ściskające na podstawę budynku. Na nim osadzone są stropy w postaci kwadratowych platform, zawieszonych na 12 stalowych linach. Liny, elementy rozciągane, zamocowane są do szczytu trzonu i przenoszą na niego ciężar stropów, są także zakotwione na poziomie parteru dla usztywnienia konstrukcji. Że im się chciało zamiast normalny blok postawić takie coś wymyślać, faktycznie wygląda tak, jakbyście na małym klocuszku postawili duży klocuszek. No i faktycznie jest to jeden z niewielu takich budynków w Europie i za niedługo ma zostać, z tego co wiem, wyremontowany. To by, jakby to odnowić, tą elewację może zamiast blachy falistej coś ciekawszego, to by mogło, kurde, być. Mam podejrzenie graniczące z pewnością, że tu się mieści jakiś skłocik. Tu już widać, słuchajcie, po dobudówce tej kamienicy, że coś tu się O Budynek parkingu całodobowego, rzut beretem od dworca, między starymi zabytkowymi kamienicami. No, lata 90. na pełnej, jak się to mówi, no nie powiem brzydko. Takich budynków tu jest więcej. Solpol świętej pamięci też był z tego samego nurtu.
No i no, są ludzie, którzy twierdzą, że to ma wartość architektoniczną dużą. No ja wam powiem, że kurde no, postmodernizm, 98 rok chyba nie przemawia, ale na pewno to, co tu uczyniono tym dwóm kamienicom tam na górze, no to powinien być kryminał. Jakby całe miasto wyglądało tak jak tutaj, no tak, że ładnie, banalnie, sztampowe, nudne. I co, na pewno można by dołożyć jeszcze osiedle Manhattan, czyli tak zwane sedesowce. Je już widziałem jakiś czas temu, jak tu byłem, no i to też jak były budowane, to jako jakiś taki mokry sen architekta i że to było super, prawda. Niektóre takie budowle bronią się do dnia dzisiejszego, zwłaszcza jak zostaną odnowione. Wiele z nich, jak widać, nie. W każdym razie mam nadzieję, że udało się nam pokazać trochę nieoczywistych, bardziej takich mniej banalnych, niesztampowych wykwitów architektury. Mam nadzieję, że i bardzo zachęcam, żebyście to Państwo docenili chociaż jakąś łapką w górę, komentarzem, a może też podesłali jakimś znajomym, którzy się może interesują coś architekturą, budynkami, może mieszkają we Wrocławiu, może z niektórych tu, prawda, tych rzeczy nawet nie zdawali sprawy. No i wielkie podziękowania pani Aleksandrze, która w tych ciężkich, bardzo ciężkich warunkach architektonicznych woziła mnie po tym mieście. Obejrzyjcie chociaż bez adblocka, bo buty przemoknięte i jutro pewnie angina i zapalenie płuc i szpital. No. Także dziękuję wam za uwagę. Trzymcie się ramy.